Sikubelele mbukele ekhaya ehlelweni njengenhlela yenda uyati ukuthi sibakho thina better life nathi sithi siyabuka nje isimo lesendeka kweveni siva ngathi hayi phela uyati lokho kusidinga sonke sesithi hayi asisibonisane sike sikhulume nawe mbukele ekhaya ukuthi nasimo lesibhekene naso kodwa angakanzi kakhulu ngicela ukuthi make futhi studio nawe akubingelele. Siyakubingelela mbukele ekhaya njengoba sowushido mbhelelo ukuthi inyanza leyo le kube besingasebenzisa ulimi lwesinfu lenza basicale sathi nathi nginganekwane kodwa liqiniso lithi kukhona mbamba nathi ke silihlele njengoba soshido lokuthi sibone ethi akube khona lesikusho kuphela ikakhulu kade ngoba vele lihlelo lethu likhuluma ngako lokuthi uma impilo isimeme donke into ohamba kahle lesimo lesi siyabona sikukhona la sitawuthika beta khona sesithi nathi asitofaka liJazz Vivaneni kucwayisana phela ngeqinisana sisivethi kufanele sende njani makunje. Make futhi ngosi nako nje sikhuluma ngalendzaba le ngifuna ukuthi awutshele umbukele ekhaya liqiniso mbamba lokuthi vele kuyonakala la ngaphandle awugcizelele. Yemva nami njengoba ngishido ukuthi sonke sicale sathi madlalane mbukele ekhaya kodwa siyabona lokuthi badindzaba basasitshela sikwenzakalani so uyabona lokuthi mbamba ikhona i-coronavirus and uma inombolo tethu tenyuka ngalendlela lesinyuka khona uma usikhumbula kahle inombolo sigcine kuthiwa laba confirmed 36 and ukhumbule pro ukuthi lapha sikhuluma ngebantu laba testile nje kusete lokuthi kuthiwa kuphulwa kutestwa noma ngangibani lapho so yabona sisivele sincane kangaka makungathiwa kutestwa ngeminyango kunetinombolo letingasmangalisi sithi ke silihlelo lenyanza leyo lenje idzinga wonke umuntu ayithathe seriously because kwanyalo siseva ngathi lekhashana sisayikhomba khashana siyikhomba embabani siyikhomba kamanzi futhi nayo indzaba lemcoka iyouth lengaphandle bengikhuluma nje nayo lenye iva ngathi lemakhaya nje bevanga ukuthi hawu yini lento ledolobheni ngibathe sithi awuthini kodwa kunabo abantu labacabanga ukuthi ngoba ema cases lamaningi around Bomanzini which is the town sibeva ngathi bona le ekhaya kalamgabi cha akafiki kubo ngicela manje ugcizelele ukuthi isihamba sifika lapho. Siyakhohlwa nalokuthi Manzini kahle hle is the hub of the country uyi-center liningi lethu maside kaManzini sidela imisebenzi sidela kodwa sisuke emakhaya sibuyela kuphi emakhaya lokho sibayitoba khona le exposure kimi mina ngisuka lembadlana noma kanjani indawo buyangibathelele ngicela ngefamily nefamily jike kamakhelwane so siyathinga lokuba very serious kusakhulunywa ngekuthi asihlale emakhaya. They just mean that. Okay make ngifuna ukuthi bese sifika lapho sikhuluma ukuthi yini lefanele ngikwende mina as individual ke manje to try phela save more lives. Lapha njengoba betempilo ngosamabalali solo bayasitshela basifakele incingweni bakhuluma ema-radio kude labangakhulumi khona kahle hle singacala nje mbukeli ngekugcizelela ukuthi lapha lesehlakalo sibita ukuthi umuntu as an individual athi own up to being responsible. Kukodwa ukuthi bathi nyalo sekubita ukuthi uthi yini lichaza lengadlanga kunenzaba yekugeza tandla kunenzaba makude insipho ke ikhona bo sanitizer bani bona bafuna imali makude le mali bathe mandi nensipho kukhona kunalokuthi imask waphuma nje waya kubantu imask ayibe khona futhi kude sudabo siyikhokha sawubona yemzala uphinze ubisele uyayifaka mangabe kusekhaya ke sekuthiwe kuyathimleka ngoba nayidolo besenda njalo besihloniphela masithimula usebenzisa ingcosa yakho ngoba uyahloniphela hayi ukuthimla nje ngathi sowulaya abantu nalothi ke mhlambe kungeda nje vele ngesi health kuze i-environment ihlale inlenhle lokuvula amafastelo ngoba phela nyalo le lockdown ithi sesihleli sibanyeni emakhaya obavula amafastelo oxygen yaNkulunkulu nayo into circulator kamnanzi. Masotla mahle njengoba asho nje eMakedlamini washantandla denu nikhumbule ukuthi nihlalele emakhaya ungasuki so edrobheni ngela kuyobuka isitolo livuliwe yini nangabe kukhona lokumcoka lokusingabe edolobheni noma lokhu necessary for the family to live you can go to town but nangabe kude hlalana emakhaya sendela ini sitovikeleka sonke maksimaswati gcizelela manje siyacela maswati lamahle life is short and umuntu uphila kanye bekusetela abafile baphinze babuya lapha le lokushiwo sive nebaholi besivethi asihlalene emakhaya kona kuliciniso pro kuthi ayidayileke lempilo ayidayileke mbamba but in order ukuthi simake sure ukuthi imiphefumulo lelahleka budlapha asibekedelelene
who knows uNkulunkulu utasiphakamisa sala sithi singakedelela ukhanda si lockdown is over sibuyele kube normal kwanyalo maswathi lamahle sitho sisingbetter health better life lesimo sidinga kubeketela lokwendlule kubeketela ngoba egcineni kwako konke udawube uside impilo yakho yamakhelwane yamzala yesive neyemhlaba wonke so asende njalo sisho njalo nje sisinkosi yami stay home and stay safe sisho njalo nje singbetter health sichubekana maswathi lamahle stay at home stop the spread and save lives.